Felis tardi, felis tardi, felis djabièrnè. Awe djabièrnè e promé edishon di Basta Nos Ke akinan riba plataforma Entrevista Ku, Entrevista Ku, plataforma amplio ku ta atendé diferente tópiko sigur pa nos siudadanonan tantu den Karibe, Kòrsou, Boneiru, Aruba, Sint Maarten i tambe na Hulanda i demas islanan ariba. Masha masha danki. Danki pa tur e palabranan di sosten, tur e palabranan di apoyo, tur e palabranan i reakshonnan positivo ku mi ta bin ta haña pa e diferente programanan ku mi ta bin ta tresiendo riba diferente plataforma. Bon, awe basta nos ke. Hopi hende ta puntra bo Kiko ta e idea dje programa Basta Nos Ke? E idea dje programa Basta Nos Ke, anto esei tambe ta, si bo sa mira kiko ta e titulo tambe di e promo, Felisidat riba nos pais. No. Un hende di komo ta un tarea hopi grandi bo tin. Mi di kuné, si, pero tin ku kuminsá un un kaminda na Kòrsou. Na Kòrsou ta yega e momento ku nos tin ku kuminsá aktua I sigur plataforma di entrevista ku ta un di nan kaminda bo ta mira ku a kuminsá bin ku programanan pa informá e pueblo, pa siñ'é, pa konsientis'é, pa hasi esun ku ta skucha, esun ku ta mira muchu mas sabí Ya, muchu mas konsiente i den e liña ei tambe mi ta haña mi mes i ta den e liña ei tambe ami a bin ta kana sigur pa mas ku aña kaba, kasi dos aña, tantu den politika komo pafó di politika. Pues ta esei ta loke ku mi a bin ta hasi i ta esei ta idea tambe di e programa aki, Basta nos ke felisidat riba nos pais. Bon, Tin tres tópiko awe, lòs for di tur loke ku di mes ta sosediendo riba e isla aki, sigur awor ke, ya, esei tambe ta síntoma di e problemanan ku mi ta bai atendé den e programa aki. Anto tin tres orígen di e problemanan ku nos tin den e pais aki ku ta stroba nos di ta un pueblo felis, di bira un pais felis, di ta un nashon felis. Unu ta mentalidat, si, si, un palabra ku nos ta tendendo hopi, pero hopi hende no ta durf pa bai a fondo pa atendé ya e tópiko aki di mentalidat. Mentalidat di un pueblo, mentalidat di un nashon, mentalidat di un pais, esei ta na base práktikamente di hopi problema ku nos tin den e pais aki. E otro ta aktitut tambe i komportashon. Pues tres tema ku si un dia nos ke kuminsá pa papia pa yega na felisidat den e pais aki, nos mester atendé ku nan. Pasobra ta imposibel ku nos sa kiko ta e síntomanan di diferente problemanan ku tin den e pais aki, ya, e nòmber di e problemanan pero nos no ta koe e problemanan na nan rais. Anto esei tambe ta un falta ku nos tin akinan na Kòrsou. Anto ta p'esei ami ta bai kuminsá atendé, pa kuminsá awe e tópikonan aki. Awor, laga nos kuminsá ku e promé unu. Kiko ta mentalidat? Ki nifiká mentalidat? Mentalidat ta bo mindset, bo manera di pensa. Ya, ta un manera di pensa e ta. Esei ta bo mentalidat. Anto kiko ta e diferensia entre bo mentalidat ku bo atitut? Bo atitut ta e posishon ku bo ta tuma den bida, e postura ku bo ta tuma den bida ante problemanan òf ante diferente aspekto ku presentá den bida. Pues bo posishon, bo orientashon. Anto por último. Kiko ta bo komportashon, ta bo kondukta, kon nos ta kondusí nos mes, spesialmente na otronan. Esei ta tres punto ku nos akinan na Kòrsou tin un problema kuné. Nos mentalidat, ku no ta e mentalidat apropiá, nos aktitut, e postura ku nos ta tuma ante desaroyonan den bida, ante e manera kon nos ta aktua, nos kondukta, ku ta sumamente interesante pa nos atendé si un dia den e pais aki nos ke bai dilanti, surpasá e problemanan ku nos tin i pa asina un dia nos por ta felis akinan na Kòrsou. Awor laga nos kuminsá na rais di e problema. Nos ta den un pais awor aki ku tin problemanan sosial a fondo, ya, pobresa, i mi ke men ku sosial, entre otro pobresa, falta di bibienda, falta di entrada, falta di trabou, bo kondishon den kua bo ta biba, den bo kas, den bo bario. I tambe, por ehèmpel, e futuro, e perspektiva ku bo tin pa futuro, pa ku bo mes, pa ku bo famia i pa ku futuro generashonnan. E aspekto sosial ei den kua Kòrsou ta awor aki ta konsekuensia netamente di kondukta robes. Di posishonamentu robes, di mentalidat robes na Kòrsou. Anto dikon? Paso eseinan ta resultado gran parti anto hopi hende ta den akuerdo, ta konkordá ku mi ke esei, di korupshon entre otro. Únikamente ku korupshon, korupshon ta un palabra bunita pa hòrtamentu, pa malversashon, pa estafa, pa bandidahe, pa e palabra asina konosí sirbi interesnan aheno, no esun general, no esun di un pueblo, di un nashon, di un pais, pero di un gremio òf di un partido, friends and family. Awor, nos tin ku ban a rais, a fondo di e problema. Kiko ta e motibu ku hende ta hiba, ta komportá nan mes komo tal? Kiko ta e motibu di ku hende ta bai hòrta? Pasobra laga nos kuminsá yama e kosnan manera nan ta den e pais aki. Kiko ta e motibu ku ta hiba hende hòrta? Entre otro, anto esei lastimamente ta tuma lugá netamente dor di esunnan ku nos a bin ta skohe pa dirigí e pais aki pa nos. Esunnan ku nos a bin ta skohe pa manehá e pais aki pa nos. Dikon nan ta hòrta nos? Nos, mi ke men pueblo. Dikon esunnan ku nos ta skohe pa dirigí i manehá e pais aki pa nos netamente ta hòrta nos ku a buta nan einan? Pasobra ora bo hòrta medionan públiko, fondonan públiko di un estado, di un pais, ta sèn di nos tur ba mishi kuné. Pues sèn di e pueblo ku ta paga impuesto, nos siudadanonan, nos yu di Kòrsou. Awor kiko ta hiba Nos mandatarionan, mayoria bia dirigentenan i ta esunnan ku mayoria bia tambe ta esunnan mas studiá pa hòrta. Pa bo sa esei bo tin ku bai sa kiko ta. hunga den nan kabes, nan mentalidat, e aktitut ku nan tin pa ku bida i tambe e komportashon ku nan ta desplegá den forma di hòrtamentu. Awor, anto nos tin ku bai bèk lastimamente den pasado. Pasobra dikon? Pasobra den e pais aki tanten ku nos no tuma tempu un dia, un momento den historia den e pais aki pa atende, pa nos tur dialoga den un dialogo nashonal. Pasobra esei ta un problema hopi fuerte i práktikamente ta na kurason di hopi problema na Kòrsou. Si nos komo pais nunka no tuma e momento den nos historia pa nos ban kuminsá ku un proseso di diálogo nashonal pa sana e pais aki, gran parti den dje ku ainda ta pegá i ta biba ku un trouma, un síndrome postromátiko di eksperensianan den pasado dje pais aki, hamas gran parti di e pais aki lo no surpasá Esei, e traba ei, e barera ei ku ta stroba nan di ta felis, pa un dia nos komo nashon por bisa ku nos ta felis na Kòrsou. Anto esaki ta un realidat ku hopi hende no ta durf papia over di dje aki na Kòrsou. Ta p'esei mes Nos no ta sali afó, ta p'esei mes nos ta keda pegá ainda den kultura di kangreu, di kouchi boulo, di haak otro su pia, pasó netamente nos no ke atendé e loke ku ta na rais di e pais aki. Nos no ke atendé loke ku ta na rais di e pais aki. Anto ta esei ta loke ku awor aki nos ta mirando. Nos ta mirando. Esei ta loke ku awor aki nos ta mirando e konsekuensia síntomanan. Awor, laga nos ban trata e tópiko ei. Laga nos kue simplemente e proseso na final di e periodo di sklabitut. N'e momento ku sklabitut a wòrdu abolí na Kòrsou, hopi di esunnan ku a fungi komo esklabo no a risibí un rekonosementu òf un rekompensa p'e echo ku nan a bin ta hiba trabou, kisas kontra nan boluntat, bou di kondishonnan ahumano, pa añanan largu, pa dékadanan largu, pa siglonan largu, hopi a nase aden, hopi a muri aden. Pero na final di e abilishon ei, abolishon di esklabitut, esunnan ku tabata bin ta hiba e trabou ei no a haña un rekompensa òf un rekonosementu komo ser humano òf un despensa ku hepa. Bo tabata hiba un bida ahumano, no ta e bida ku komo ser humano lo bo tabata meresé. Nos diskulpa, nos despensa, ata aki un rekompensa òf un rekonosementu pa e trabou ku bo a hasi bou di e kondishonnan ku nos mes a buta bo, pero ku bo a sa di sobreviví. Danki, nos despensa, nos diskulpa, ata un forma di rekompensa aki ku kisas bo sali un pokito e doló, pero kisas ta base pa kuminsá ku un proseso di sanamentu mental na Kòrsou. Esei no a tuma lugá. E rekompensa ei a bai mayoria bia na esunnan ku tabata tin netamente esklabonan. Ya, shon, esunnan ku ta tene katibunan, pero no na e katibunan mes. Awor, mirando ku abolishon a tuma lugá i ta pa esun ku tabata esklabo ta komo si fuera nada no a tuma lugá, el a tende ku ya e no ta esklabo mas pero su posishon i su realidat den kua ta a but'é ku ta pa mesun shon ei ke tabata traha p'e òf boi dje inboluntariamente i kisas sin un pago den forma di sèn. El a ñe tòg ta keda traha p'e pa asina e por kome, pa asina e por sobreviví, pasobra netamente ta ku fruta di su trabou riba plantashi, plantashon mayoria bia, ta di esei mes e tabata kome tambe, e tabata proveé pa su famia òf miembronan familiar. Pero awor, kiko awor? Pasobra e persona ei, mirando den e estado den kua e tabata ta, no por a desaroyá òf kisas desaroyá riba un nivel ku e mes tabata deseá òf ku humanamente lo tabata apropiá p'e. E no por hasié si e tin yu, e yunan ku a nase bou di kondishonnan ei i ku despues tambe bira liber meskos kuné, kisas por haña mihó perspektiva, pero nos tin faktornan den e pais aki ku anto nos mester kuminsá yama e bestianan na nan nòmber, no a duna tambe un kontribushon den e desaroyo di e ser humano ei ku tabata un esklabo. Anto einan nos por kuminsá na entre otro e instituto iglesia. Pasó pa un hende por kuminsá desaroyá su mes, na e base di esei ta sinta e mester por tin e forma pa atkerí konosementu. Pa mi por desaroyá mi mes komo hende, mi mester por atkirí konosementu, sea pa medio di un fishi, anto esei ta bai a base di ehemplo, pero ku desaroyo mundial tambe mi mester por atkirí konosementu dor di siña lesa i siña skibi. Sigur. Ya pa otro aktividatnan ku no ta aktividatnan ku por wòrdu traspasá pa medio di ehemplo di ser humano pa ser humano. I den esei sin a lesa i skibi un instituto manera iglesia despues di abolishon di sklabitut no a kontribuí na esei loke tambe yuda tene E desaroyo di e ser humano despues ku el a haña su libertat, despues di tabata katibu, esei no a kontribuí den su desaroyo komo ser humano. Pues el a keda analfabeto, hopi bia no por a atkerí konosementu pasobra no por a siña lesa ni siña skibi. I mayoria bia ta loke hende bis'é Ta esei ta loke e sa. Anto esei ta un malesa ku nos ta nota te dia djawe. P'esei yu di Kòrsou ta bon den ripití kos ku e ta skucha, pero nunka e mes no ta sinta pensa òf analisá. Pasó e no haña e base mayoria bia pasa esei, anto nos ta mir'é te dia djawe. Anto einan ta kaminda enseñansa di un pais práktikamente ta tur kos den formashon di e hende. Sigur komplementando e formashon na kas i es ke no ñe na kas, pasobra kisas un mayornan no sa mihó, Te instituto enseñansa e ora ei ta esun ku ta mayoria bia form'é, eduk'é. I dor ku e ser humano no a haña e posibilidat pa desaroyá su mes, mayoria bia sea dor di iglesia, kuminsando ku Beibel, Pa asina e mes no lesa Beibel, no atkerí konosementu, pero skucha mayoria bia di loke esun pará dilanti pastornan, dominénan tin di bisa i kere. Esei tabata su bida, esei tabata e forma a base di kua e tabata haña informashon di otro hende. Pasobra e mes no por a lesa pa adkerí konosementu. E mes no por a skibi tampoko pa ekspresá su mes riba papel. I kisas tambe e no sa ni maske ke por papia kon pa ekspresá, kon pa papia, kon pa saka palabra pa ekspresá su sintimentu òf su pensamentu. Anto einan ta e base di hopi problema ku te dia djawe despues di 160 aña kasi di abolashon di sklabitut nos ta mira ainda na Kòrsou. P'esei nos no gusta lesa. P'esei nos no gusta pensa pa nos mes, nos gusta ripití loke nos ta tende, mayoria bia tambe kos sin pia sin kabes, kos ku no ta bèrdat. P'esei nos mes no ta sinta analisá promé ku nos habri nos boka ekspresá. I esei ta e base di hopi problema na Kòrsou. Nos ta bira riba aspekto di rekonosementu, e falta di rekonosementu. Esun òf esun yu di Kòrsounan ku si despues den e trayekto di Emansipashon i ku tempu, despues ku fraternan a kuminsá ku e skolnan na Kòrsou tene ku nos yunan di Kòrsou por a kuminsá sinta den banki skol, ku nan por a kuminsá siña skibi i lesa. I esunnan ku tabata tin éksito di esei, pasobra esei tambe tabata tuma lugá den un idioma aheno pa nan òf ku haña oportunidat, esta tambe pa medio di polítika, sí, ta p'esei polítika ainda ta keda un porta, un kaminda pa hopi hende yega na loke ku nan ta deseá di tin. Pues esunnan ku pa medio di polítika por haña un beka pa despues bai studia na Hulanda, entre otro, por gran parti di esei tempu Hulanda, awor aki no Hulanda so, pero na Merka tambe, di e region i otro paisnan na mundu. Ku esunnan ku haña oportunidat ei for di siglo pasá pa a bai studia afó, atkerí konosementu, Pasobra kapasidat tin, pero bo tin ku desaroy'é. Enton na Kòrsou tin hopi kapasidat ta bai pèrdí p'esei. Tin hopi kapasidat pero ta bai pèrdí pasobra no ta wòrdu desaroyá dor ku no tin oportunidat òf oportunidat igual pa desaroyá kapasidat. Pero pa bin bèk, esunnan ku a haña chèns ei pa bai studia afó, nan e ora ei ku e falta di e sintimentu di rekonosementu, nos ta bin bèk riba e rekonosementu ku e yu di Kòrsou ku tabata esklabo no a haña despues di abolishon di esklabitut, paso nos banda di esei tampoko no a pasa den un terapia psikólogo a gran eskala komo pais, manera nan hasi por ehèmpel na Sur Afrika, pa por wak ku por kuminsá sana di e trauma òf PTS, Post Traumatic Stress, ku kolektivamente hopi di nos ta kana kuné aki riba na Kòrsou. Pa por surpasá esei, Kombiná ku e falta di rekonosementu, falta di pago òf di rekompensa, hopi ku a studia i ku a bin bèk pa e falta di satisfakshon propio ei, e falta di e pago, di rekonosementu, mayoria bia den aspekto material, ta hiba e por ta inicio na racionalisa e conducta pa cuminsa horta. Nos ta bini riba e piramide di Abraham Maslow, tabata un psicologo clinico na Estadonan Uní. Anto mi ta mi kier pa hopi hende komprondé ora mi bai mustra e e piramid di Maslow aki, kiko mi ke mende? Mi wak si mi por tine. E piramid di Maslow ta bisa bo ku hende tin nesesidat. Hende tin nesesidat. Anto kiko e nesesidatnan ei ta enserá? Kiko e nesesidatnan ei ta enserá? Ok, mi no por haña e ya mi wak ku mi ta hasi rivia um, aki, juist. Kiko e nesesidatnan ei ta enserá? Nesesidatnan ei ta enserá ku hende tin sinku diferente tipo di nesesidat. Ok. Spera boso anda wak e. Aha. Atege. Tremendo. E piramid di Maslow. Boso anda mira rekonosementu ei riba nan. Hende Tin pa kuminsá nesesidat físiko, koi kome, koi bebe, koi bisti, sèn, kas. Esei ta e nesesidat mas básiko, esun abou. Riba dje bo ta haña seguridat. E seguridat di un tin un trabou, di un entrada, pero tambe un bon salú. E di tres ta bo nesesidat sosial, famia, amigu, pero tambe intimidat seksual. E di kuater ta rekonosementu, erkenning, balor propio, konfiansa, self-confidence, bo propio tambe, ya. Balor, rèspèt pa bo mes i pa otronan i por último loke nos ta yama bo zelfrealisatie, bo realisashon propio, bo zelfaktualisatie, moral, kreatividat, no tin prehuisio, laga nos ban resolvé problemanan, aseptá realidat. Esaki ta e sinku nesesidatnan konforme di Abraham Maslow, ku ta un sikólogo klíniko amerikano ku no ta biba mas. Pero na Kòrsou, si bo wak e piramid aki, nos tene kabes abou. E piramid di Maslow aki na Kòrsou, nos tene kabes abou. Anto dikon mi ta bisa ku nos tene kabes abou? Pasobra na Kòrsou, mirando ku e yu di Kòrsou ku tabata esklabo despues di abolishon di sklabitut no a haña e rekonosementu komo hende, ni e rekompensa tampoko den forma kisas material, si, ku e shon si a haña den forma di e sèn òf den forma di un tereno òf den forma di un kas, hopi no hañ'é, tin si ku hañ'é, tin ku shon a laga atras pa nan, paso sea E mes a forma famia ku nan, el a mengua ku nan, el a kasa ku nan òf nan tabata bon trahadó. Tin ku si shon a laga tereno i kas pa nan, a duna nan asta nòmber, fam, rekonosé nan. Pero otro ku no haña e rekompensa ei, mayoria bia material, tin un falta di esei. Anto ta kuminsá tambe huntu ku e falta di rekonosementu. P'esei na Kòrsou nos tin e piramid aki kabes abou. Pues nos tin e sèn, ke kas, ke koi kome, ke koi bebe, ke koi bisti. Nos tin e tesun di mas altu. P'e pa nos Ta importante. Anto sea buta tambe ku bèrdat ta duru, pero ku nos a yega di un pais ku tempu a bira un pais tambe materialista. Laga nos topi franko den esei. Anto esei no ta sinta Hopi hende bisa bo si, pero ta e mundu djawendia tambe ta materialista. Fine, pero ami ta biba na Kòrsou. Anto mi asuntu ta ku Kòrsou, anto p'esei tambe un di mi metanan ta pa atendé ku e problemanan na Kòrsou. Pasobra ta aki nos ta biba, ta aki hopi di nos a nase, i si nos no a nase akinan, aki hopi ku a yega akinan ta deseá di muri tambe, pasobra nan a sinti nan mes na kas ku tempu akinan, nan yunan a nase akinan, nan ta yu di Kòrsou, nan tin amor pa e pais. P'esei mi asuntu awor aki ta ku Kòrsou. I na Kòrsou e realidat ta ku nos ku un aktitut materialista ku ta na kuna di e komportashon di hòrta sigur den e klase, den e área di maneho di dirigí pais dor di netamente polítikonan òf esunnan ku nos ta skohe pa dirigí nos nan ku henter nan grupo. A kosta di e pueblo gran parti e masa ku no sa mihó, pero simplemente kisas no no hay oportunidat pa desaroyá nan mes. I ku ta base di konfiansa, base di palabra, kere, nan ta vota mayoria bia òf nan ta skohe mayoria bia esunnan pa dirigí i manehá e pais pa nan. I esei ta un di e faktornan importante dikon nos ta den un pais kaminda pa medio di netamente e bandidahe ei, e hòrtamentu ei, e korupshon ei, e malversashon ei, nos e pais aki tur dia ta tin kos. E estafa ei, e bandidahe ei, hopi di nos awor aki ta den pobresa agudo, nan situacion personal no a cambia, hopi no tin trabou, hopi perde trabou, di mes tin un crisis di pandemia mundial, pero e problemanan di Corsou tabata ta existi prome ke esey. Loke e crisis a haci di pandemia mundial aki ta simplemente destapa e buracu, pero pa bin bek. I ten nan ta caminda tin un trabou pa nos ban educa nos pueblo cu ta un proceso cu no ta de la noche por la mañana pero ta bay tuma tempo pa bo por educa y transforma e pensamento, e mentalidad, e actitud, e comportacion di un pais, cuminsando cu e generacionnan nobo. Kisas bo por rescata parti di e generacionnan actual, pero hopi lo bo no por rescata mas, paso simplemente nan ta putri caba. Y ten nan tin un trabou pa nos ban cuminsa traha na e mentalidad di nos pais, di nos pueblo, di nos nacion pa cuminsa kibra e cadenanan mental ey di reconocemento. Entonces esey ta cuminsa cu un dialogo nacional, un proceso psicologo, un terapia psicologo na gran escala di henter un nacion cu mester tuma su tempo pa por sana y pa por surpasa pasado cu bista riba futuro pa nos por sigui desaroya. Y eyden kico ta netamente interesante den e proceso ey di sanacion pa nos pais? Atey, moral, norma y balor. Nos tin cuminsa traha riba e balor propio di nos pueblo. Balor propio, respet propio pa nos y nos mes y tambe pa nos por cuminsa haña confiansa den nos mes y den otro. Einan e ta kuminsá i no n'e aspekto di sèn, di kas, di paña, di kome bon, bisti bon, tira mal piropo, ye muhé, pa asina nos yena un bashí ku nos no por yena k'esei. Pasobra e aspekto ei su base ta kuminsá Den aspecto spiritual, e ta zona cliché pero ta asina ta. Den aspecto di e hende, e hende, e ta cuminsa den aspecto e hende, e hende su norma y balor, e hende su nutricion spiritual, e hende su balor propio, respet propio, confiansa propio pa e, su mes, esunnan rondoi dje, amigo, famia, conocinan y despues traduci den un seguridad fisico, Come bon, wak bo salú, biba salú i despues ta bini e aspektonan material ku nos tene robes pa drechi den e pais aki. Ku despues ta bini aspektonan di bon outo, e tur hende wak mi, kas grandi, Louis Vuitton, come bon, bebe bon. Ye muhé, bai sait aki, bai sait aya. Eseinan no ta esensia i lo no yuda yena tampoko e bashí ku nos komo pueblo tin ku ta kuminsá ariba anto no abou. Pasobra p'esei mi a bisa nos tin e piramid. Kontrali, robes pa drechi, kabes abou den e pais aki e piramide di Maslow. Anto esei ta e motibu dikon nos propio dirigentenan ku, manera nan ta bisa na hulandes, In het land der blinden is één oog koning, nos ta mir'é tambe. Ta bisa ku ta tur, pero mayoria bia ta netamente hende studiá. Esun ku kòi ku dashi, e doktorandes, ingeniero, dòkter, e profèsor, e abogado, meester in de rechten, nurista, ingeniero. Kon ku bo ke yam'é? Ta nan netamente esunnan ku e pueblo ku no ta asina eduká i formá pero ku a konfia maneho i dirigensia di e pais den nan man, ta netamente ta nan ta esunnan ku ta desgrasiá i yuda desgrasiá e pais ku e pueblo ménos desaroyá den. Anto ta p'esei nos tin ku ban tra na enseñansa asina grandi den e pais aki, enseñansa ku oportunidat igual pa tur, personanan ku tin i no tin, pa asina e masa tambe si e ke, pasobra un bes ke mi ta bira riba e aktitut ei tambe di floera, ku si e ke e por desaroyá su mes riba un nivel igual pa e tambe por adkerí konosementu, desaroyá su inteligensia i al fin i al kabo tambe por forma su propio opinion i para riba su mes den bida i no mester dependé di otro òf no mester ta dependiente di otro pa su informashon òf pa su posishon den bida di tin ku ripití kos sin pia sin kabes mayoria bia sin e mes sinta pensa i tuma un posishon. Ta esei ta loke ku nos tin ku traha riba dje, enseñansa i di mes ku un sistema di enseñansa deplorabel hamas bo pueblo no por desaroyá riba un gran eskala manera mester ta i hamas Nos no por haña balor propio tampoko pa ku nos mes, nos propio pais, nos próhimo, nos nashon, nos pueblo. P'esei ta straño ku, por ehèmpel, nos ta mira esei den nos medio ambiente kon nos mes ku ta grita asina gran, asina duru, bati man riba pecho di ta yu di Kòrsou, pero nos no sa ke signifiká, pasobra nos mes mayoria bia ta shusha e pais aki tambe, pasobra esei ta sinta netamente den falta di balor propio, di rekonosementu propio, di rèspèt propio. Pa ku nos mes, pa ku nos pais, pa ku nos próhimo. P'esei tambe nos ta papia di orguyo, nos no sa kiko ta orguyo. P'esei mayoria bia orguyo na Kòrsou ta un palabra bashí. Pasobra orguyo ta kuminsá na un pais kaminda e individuo, e ser humano, Konosé su mes, sa unda e ta pará, sa su balor propio. E ta yená ku kontenido ku a atkerí informashon i konosementu, ku a desaroyá su intelèkt. Paso Intelektualidat ku sabiduria ta dos kos diferente pero tin ku bai man den man. Anto e ora ei, e satisfakshon propio personal ei, ora bo tine, anto e ora ei bo por kuminsá di papia di orguyo pa ku bo mes pasobra bo ta sinti ku komo ser humano bo tin un base, e base ei ta fuerte, el a yuda na desaroyá bo ser komo persona, komo hende, pa n'e momento ei bo bisa, Mi ta kontentu ku mi mes. Anto einan e base di un orguyo ta kuminsá. Pasobra mi ta kontentu ku mi mes. Zelftevredenheid. Mi ta kontentu ku mi mes. Einan e base di orguyo ta kuminsá. Anto, un hende ku hamas por ta orguyoso di su mes, su nashon, su pais, su próhimo, por ta destruí su propio pais, por ta susha su propio pais, por ta destruí su propio ko-siudadano òf ko-siudadanonan. No tin motibu bálido pa hasi esei. Nto pa bin bèk, nos mes, kada un persona den bida aki, ta 100% responsabel pa su propio bida. Esei ta kuminsá na bo mes, na nun otro hende. P'esei tambe nos tin e malesa di tira falta riba tur otro hende ku tur otro kos, ménos wak nos mes den spil. Pasó no a inkalkulá den nos, sigur despues di abolishon di sklabitut. I sigur pa institutonan religioso, no spiritual, religioso, pasobra spiritualidat ta na kada ken, esei ta bo relashon entre abo ku e Ser Supremo. Esei no ta pa medio di un instituto religioso. Instituto religioso por ta un medio, e por yuda bo, pero bo spiritualidad ta entre abo cu e Ser Supremo. Abo por bin bek cu netamente institutonan religioso despues di abolicion di esclavitud cu mester tabata tin un rol di yuda desaroya e ex-esclavo ey, yud'é den su enseñansa y educacion pa siña lesa y siña skibi, loke a tuma lugar parcialmente tambe dor di fraternan. Tin ku atmití. Pero ku gran parti tambe a inkalkulá den e pueblo, netamente dor ku e no tabata tin mag di mishi ku e buki santu, Beibel, pa e mes les'é, komprondé. A inkalkulá den dje ku su salbashon ta dependé eksternamente i sigur basá riba e aspekto religioso di un figura, un Mesias ku tin ku kai for di shelu pa reskat'é. Loke ta bèrdat. Pero hopi ta kuminsá na bo mes tambe i esei no bo ta énfasis riba dje. Ta p'esei den e pais aki nos tin un kompleho di inferioridat tambe, un kompleho di menospresio. Ku ai ta bin bon, nos no tin ku hasi nada. Ai, semper nos ta wòrdu skapá. Ki bo ta wòrdi? No tin e sense of urgency. Paso semper bai nos ta keda spera ku djariba djafó algu ta bin kambia tur kos. Loke ku ta kompletamente robes paso e skritura mes ta bisa bo ku Si bo no kuminsá pa yuda bo mes, no hende no ta yuda bo. I ta esei ta loke ku a faya den hopi di nos. Pa nos realisá ku hopi ta kuminsá nos nos mes i ku ta nos mes ta responsabel tambe 100% pa hopi kos den nos bida. Manera nan ta bisa na hulandes, Do je best en God doet de rest. Pero nos no ta do niet eens ons best. Nos no ta kuminsá pa move nos propio yangadó, asumí propio responsabilidat, enfrentá nos mes, wak nos mes den e spil, traha riba nos propio debilidatnan pa mehorá. òf pa atendé ku e problemanan ku nos tin. Ta p'esei tur eseinan ainda ta manifestá despues di 160 aña den nos komportashon. Nos ta bon den papia, traha rapòrt. Pero ora yega e momento pa ehekutá, lubidá, nos a kore dobla lora bai. I awor ki nos ta den un situashon ku ta bou di preshon eksterno, nos tin ku hasié paso nos mes a prueba ku nos no ainda no ta den e estado mental apropiá i kla pa hasié. I p'esei ainda nos mes no por a logra e felisidat ku nos tur ta deseá i ta papia di dje pero ku no a konkretisá ainda den e pais aki. I lastimamente ta pafó tin ku bin bin imponé esei. Tanten ku nos no los for di e kadenanan ei di no karga responsabilidat propio. Di no kibra e kompleho di inferioridat ku nos ta kere nos por yena ku material di menospresio pa ku nos mes i pa ku otro, di kouchi boulo, di ember di kangreu, di kòrta pia di otro, hamas komo nashon kolektivamente, kòrda kolektivamente, nos por bai pa un siguiente nivel di desaroyo. Hamas! I esei ta kuminsá netamente si nos kier bòltu por kompleto nos manera di pensa i desaroyo dje pais aki pa mihó, nos mester kuminsá ku un proseso nashonal di diálogo, di terapia psikiátriko, sikológiko a gran eskala kolektivamente pa papia over di rais di e problemanan aki pa nos por kuminsá, es ke esei no a tuma lugá ainda òf parsialmente, e healing process komo nashon, proseso di sanamentu, pa nos por surpasá segun esunnan ku ta pegá ainda den trauma òf tin strès post-traumático di historia, di e realidat di nos pais esei hamas ta kambia, loke a pasa bo no por kambia, úniko kos ku bo por kambia ta loke ku ta bini. Loke ku a pasa kaba bo no por kambia. Loke bo por kambia ta bo aktualidat ku ta bo futuro tambe. Esei ta loke ku bo por kambia. Ku tanten nos no sinta komo nashon pa atendé esei, lastimamente komo kolektivo nos no por surpasá e estado òf estadonan den kua nos ta di keda koba wil, mesun kos tur dia, lanta tur dia den broyo, den bòmbòshi, no tin trankilidat komo hende, komo pais, komo nashon pa desaroyá den e bon kaminda, pa dobla manga di kamisa i kuminsá ehekutá, move, pa asina por kambia e pais aki den mihó direkshon pa nos por yega e felisidat ku nos tur kisas ta deseá, ta papia di dje, pero ku ta keda te na palabra. Pasó nada no ta kai for di shelu den realidat aktual. Mana a kai 5000, 7000 aña pasá, e ta bai kai mas. Mana kai for di shelu kaba. Awa tambe kai for shelu kaba. Mesias a bin kaba. Ke tin ku bin un di dos bia, ok, fine. Pero pa tan tin ku abo ta kere riba ta bo mes. Tin ku kuminsá move bo yangadó, dobla manga di kamisa pa kambia bo situashon personal, bo bida, bo kas, bo famia, bo prohimo, bo pais, bo nashon, bo pueblo. I tanten ku nos no realisá eseinan, shonnan, mi no tin mashá bon notisia pa nos por yega na e felisidat ei. Kemey nos tin ku kuminsá ku e loke ku mi a bisa ei, di diálogo nashonal, di proseso di sanamentu, di terapia kolektivo psikiátriko komo pais pa surpasá strès post-traumático di sklabitut, di opreshon, di pretu ku blanku, di shon ku katibu, di kolonisadó ku víktima. Si nos ke sigui otro rumbo ku e pais aki, pasobra tur pais ta bezig ta pasando nos bai, sigur den e region aki, tur konosé un historia di kolonialismo. Tur, nos no ta úniko na mundu. Nos no ta e úniko pueblo ku a wòrdu sklabisá den e mundu aki. Pues hunga víktima no ta pa yuda nos apsolutamente ku nada den desaroyo di nos pais pa un mihó bienestar, un mihó futuro, pa felisidat un dia. No solamente material, pero tambe como hende, como persona, den bo salú, den bo komplementashon, bo logronan den lo spiritual, den bo propio realisashon. Pues, tantu nos no hasi esei, nos ta keda atras, nos ta keda bai atras, otro pais ta surpasá nos, paisnan ku sí a disidí di sera kabes konhuntamente buta tópiko ei komo diskushon nashonal surpas'é pa sigui i nos ta mir'é den paisnan den Karibe ku un tempu nos tabata hasi chèrchi di dje grita ku nos ta mas avansá ku nan, nan tur ta bezig ta hal nos in i bai i nos ta keda pegá den strukturanan di strès post-traumático pa motibu di un kapítulo skur den nos historia komo nashon i komo pais. Pasobra ainda nos no ta sa di madurá pa surpasá esei. Pues ta esei ta loke ku mi ke duna bosnan pa komo pais nos tin ku kuminsá na eduká nos pueblo, forma nos pueblo, enseñansa pa loke ta trata esei ta sumamente importante pasobra den e pais aki lastimamente nos tin ku eduká i forma no no solamente nos muchanan pero hasta tambe mayornan, hende grandi, práktikamente gran parti di henter e nashon aki es ku ainda lo bo por yuda eduká i transformá den nan pensamentu, esunnan ku por purba di skapa nan, esunnan ku por lo no por skapa tur, pero sigur e generashonnan ku awor aki nos por skapa ku ta lantando pa un futuro mihó Kòrsou. Masha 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 danki mes pa bosan atenshon den e promé edishon aki di Basta Nos Ke. Nos por logra felisidat den nos pais, pero nos tin ku kuminsá pa kambia nos mentalidat. Masha masha danki. Tin otro un bia atrobe djabièrnè dos or di mèrdia. Ku Dios ke, mi ta spera boso atrobe riba e plataforma aki. di entrevista ku Basta Nos Ke ku Luigi Faneyte. Masha masha danki. Te otro siman ku Dios ke.